111. Tervist, kallid raadiokuulajad, interneti raadiokuulajad, ida interneti raadiokuulajad, ütleks kolmas kord veel raadiokuulajad, aga ei tee seda, tegelikult just tegin. Aga jätkame siin interneti raadios ida tähetunniga. Mina olen Lauri Täht ja mängin teile kõige paremat muusikat, mis olen siin viimaste nädalate jooksul leidnud. Hetkel mängin teile Souli, tema on Green Flow ja I Gotcha ja nüüd kohe ühte väga kihti rahuliku lugu Jeremy Underground ühelt kogumikult vinüülplaat. Ilus. Vinüülplaate on sellel kogumikul kaks tükki. Ja kuulame NCCU, ehk siis New Central Connection Unlimited lugu Superstar. Tähetund alustab. You've been to Hollywood and you did pretty good. Yeah. He said, do you think you will ever change now that you are a superstar? Walk around with your head in the sky and all dignified and tall. Welcome to our star.
just for you. Red magic satin playing near two. All through the morning rain again, the sun doesn't shine. Rainbows and waterfalls run through my mind. In the garden I see west purple shower bells and tea, pond birds and river cousins dressed in green. Pretty music I hear, so happy and loud. Blue flowers echo from my cherry cloud. Feel sunshine sparkle pink and blue. A playground will laugh if you try to ask, or is it cool? If you arrive and don't see me, I'm gonna be with my baby. I'm free. Fly on over the sea. Stained window, yellow candy screen. See speakers of kites with velvet roses big and freedom flight. A present.
meil on siin väga tähetund. Hetkel kuulame ülimalt head muusikat Londoni artistilt, kes kannab nime Eliza. Ja tegu on noore naisega, kellele on tehtud ülimalt gift plaat A Sky Without Stars. See tuli 2022 aasta septembris välja. Ja see on täpselt selline plaat, mida ma kuulan üli palju telefonist Spotifyst kõrvaklappidega õhtuti. Ja mõtlen, et ma peaks kindlasti seda siin saates mängima, aga igakord läheb see meelest ära. Aga eile õhtul võtsin uuesti jõu kokku ja ostsin sel plaadilt umbes 4 lugu 10 loost, mis on tegelikult protsentuaalselt väga suur. Ehk siis kui teile selline low-fi minimalistlik R&B või hip-hop beat meeldib, siis soovitan üles otsida Eliza A Sky Without Stars. See on siis Bandcampist ja muidugi igalt poolt muult ka leitav. Aga soovitan kuulata ka uuemaid lugusid. Nüüd paar päeva tagasi tuli tal välja remix Heart of the Moon loole. See lugu on ka olemas sellel lahedal täispikal plaadil. Ja see on selline house versioon. Vaatan võibolla saate lõpus, kui tempod võiksid kiiremad olla. Mängin seda lugu ka. Aga jätkame nüüd natuke teissuguse muusikaga. Nemad on Kuuba muusikud. Que la niña tiene novio. Que va. Una muchacha que llora donde yo vi, me le acerqué y le pregunté, ¿qué pasa aquí? Me contestó, yo tengo novio, ya usted ve, que mi papá no quiere que lo vuelva a ver. Una muchacha que llora donde yo vi, quiere hablar con papá. Me le acerqué y le pregunté, ¿qué pasa aquí? Quiere hablar con papá. Me contestó, yo tengo novio, ya usted ve, quiere hablar con papá. Que mi papá no quiere.
Te kuulate Tähetundi ja Tähetund on hetkel Kuuba muusika lainel. Nemad on Los Van Van ja kuulasime lugu, mis tõlkest peaks tähendama, et anna oma isale ja anna oma emale teada, aga millest teada andma peaks, seda ma ei kujuta ette. Aga leidsin selle loo ühelt lahedalt artistilt, kes oli seda sama lugu sampledanud ja kes oli nendes samades sampletes teinud hipopiidi oli Dees Andrees, ehk siis meie teame teda kõige rohkem hausimehen, aga ta tegelikult on Detroiti hip-hop muusikaprodutsent, kes muidugi hausi teeb ka väga, väga head, aga Dees siis andis nüüd siin välja maikuus Deep Pride Musicu labeli alt 12 tollise. Vanero on see lugu, kus ta siis seda Kuuba artisti sampeldas ja kahjuks ei saa neid lugusid Bandcampist ükshaaval osta, sest et Bandcampist saab niimoodi määrata singlite hinda, et sa pead ostma terve nii-öelda digitaalse albumi, et saada neid lugusid kätte ja ma kahjuks seda Vanero lugu ei saa teile mängida, aga otsige üles, kui teile selline Kuuba vibe meeldib, ehk siis Dees Andrees ja Vanero, aga jätkan Kuuba muusikaga, mis on mul vinüülplaadi peal. Mängin selle ära ja siis on alles artisti, sest et kohe hakkab see plaadileibel liikuma. Esconde. Si la quieres hallarte en la osadía de hundirte en tu palabra y no en la mía, tú tienes voz aunque no sepas dónde. Aunque tengo esta voz y digo el verso, mi voz tan solo trae adivinanzas. Adivina que son mis esperanzas, y así adivinarás el universo. Debajo de mi voz, tu voz se esconde, si la quieres hallarte en la osadía, de hundirte en tu palabra y no en la mía, tú tienes voz aunque no sepas dónde. Aunque tengo esta voz y digo el verso, mi voz tan solo trae adivinanzas. Adivina que son mis esperanzas, que así adivinarás el universo. Tantas voces crecen, silvestres en la voz del ciclo humano. El silencio nos toma de la mano, evitando la voz que nos ofrecen. En el silencio vibra inteligente, un lenguaje distinto al que decimos. Sentimos otra voz, no la que oímos, pues la que oímos calla lo que siente. Pero debajo de mi voz, tu voz se esconde, si la quieres hallarte en la osadía de hundirte en tu palabra y no en la mía, tú tienes voz aunque no sepas dónde. Tähetund Kuuba muusika lainel. Miks mulle Kuuba muusika väga meeldib, on väga kihtid perkussiivsed instrumentid seal taustal. Kahjuks sõnadest aru ei saa. Õnneks saab Google Translateida. Aga tema oli Pedro Luis Ferrer ja De Bayo de Mi Voz.
Aga jätkame disco muusikaga, disco funk muusikaga Ameerikast. Tema on Leon Ware ja Why I Came to California. Lugu, mille ma avastasin tänu Spotify kus ma ütlen siis Weekly Discovers, vist on selle listi nimi, ehk siis Spotify söödab ette lugusid, mis mulle võiks meeldida ja tänu jumalale see asi olemas on, et väga kift, et mingisugune algoritm pakub siis minu jaoks uut, aga tegelikult väga vana muusikat, see on pärit 80-test ehk siis ülimalt hea vaib. Tähetund Ida Interneti raadios, mina olen Lauri Täht ja meil on siin stuudios ka saate kõllide autor. Vaatame, kas ta pärast tahab midagi öelda ka. See oli keegi muu kui
Michael Jackson lugu Human Nature, mida on Nasi Illmatic plaadi peal sampledatud. Kui ma õigesti mäletan, siis peaks olema Pete Rock, kes sellest beati tegi. Aga mul on studio natukene segamini ja ma ei leidnud seda vinüüli üles, aga vaatame siin vanema pojaga just seda Michael Jacksoni thrilleri plaadi coverit ja mis sa veel näed siin peal? Michael Jackson hoiab käes tiigrit. Jah. Aga meil on õnneks ka videopilt. Kas ma näitan korra videopilti ka seda pilti? Nii, ma annan sulle kohe seda tagasi. Eks Michael Jackson hoiab käes tiigri pojakest ja see on päris kift. Ehk siis see oli Human Nature, ülimalt ilus lugu, thrilleri plaadi pealt. Aga jätkame muusikaga, mis on tänapäevane ja väga värske. Nemad on Thunder Cat ja Tame Impala, No More Lies, kift kombo, kahelt väga suurelt artistilt vähemalt minu arvates. Ja väga kift, et nad on jõudnud koostööni. Thank you.
way it goes. My therapist told me that I should tell you the truth, and you're still angry. So sometimes I still like I still should have lied. I tell you the truth, but I also lie. Keegi muu kui legendaarne Gunnar Graps ja tema selle
hetke bänd Magnetic Band. See on 7-toline vinüülplaat, mis on meloodia välja antud. 1980 see välja anti. Ja ülimalt hea muusika. Aga jätkame sama tempoga. Tema on Rita Forrester and the Four Friends. Aasta 1976. Ja The Mashman tähetund lõpetab saadet kiiremate lugudega. I know, you know, it was 10 years ago. That man, same man, was jumping in front of the band. But now, somehow, he leading we cross the land. With flag in hand, he got me in full command. And he marching, and we marching. Now we jumping, and we jumping. So, but man, this man said the band must put up a show. So now, somehow, we spread all over the land. With flag in hand, the man marching in front the band. And he marching, and we marching. We whining. Seekordne tähetund on selline või oli selline ja aitäh, et kuulasite. Meie stuudiosse on jõudnud ka perkussionist. Kuulame korra, mis siit tuleb. Väga lahe. Ja püsigi lainel Ida Internet Raadios väga head muusikatel tulemas. Mina olen Lauri Täht ja tähetund ütleb siit tšau teile.